Mi ta kere último lunanan aki nos a bin ta traha hopi duru riba implementashon di e entry tax nobo, ku ta pa nos ta nobo, pero pa mundu no ta algu nobo. Hopi paisnan, Mexico, Turkije, Santo Domingo, tur a bai nos dilanti kaba ku a introdusí loke nos a yama e entry tax. E úniko manera ta nos a introdusí un manera inovativo, digitalisá sí, riba e kobransa i kon ta bai hasi kobransa di loke nos yama e entry tax aki. Esaki ta bay ta bira un plataforma moderno ku ta bay ku e plataforma t'ei kaba bonaireisland.com, pero ku kaminda e e modulo di e formulario ku bo tin ku yena i e pagonan ta lansa otro siman. Dikon? Pasobra ta ta promé di yüli numa e e lei ta bay na vigor i tambe ku e bishitantenan ta algun dia promé ku yegada bo ta hasi bo kompra, bo pago di bo loke nos yama e entry tax. Esaki ta algu mundialmente ta konosí ku bo no por paga un belasting un aña adelantá, 6 luna adelantá, no, ta den e siman di bo biahe bo ta subi i hasi bo kompra. Dikon? Pa evitá tambe pa si tin kambionan di plan ku bo tin ku bo no ta bini mas òf ku bo ta hasi un kambio di bo buelo ku bo no ta evitá ku bo tin ku hasi pagonan bèk na e turista, ku tampoko no ta posibel. Fuera di esaki, e último simannan aki nos a traha duru riba parti di komunikashon. E bon ta tambe ku nos ta promé, dus hopi aerolínea ta konosí kaba ku e sistema nobo aki pa mundu. Hopi paisnan ta hasi e kambionan aki. Anto e ora ei tambe ta inkluí Bonaire awor aki tambe pa nos por informá e bishitantenan. Henter e proseso aki, e kos di mas importante ta informashon, informashon korekto, pero tambe informashon ku ta yega pa e bishitante por sa adelantá ku e lo tin ku kubri e gastunan aki promé ku e yega Boneiru òf na yegada ku pa hasi su pago. Anto siman pasá nos tin tambe un seshon di stakeholder kaminda ku tur e henter e kadena di turismo di Boneiru, car rental, hotel, tour operators nan, bo aerolíneanan a wòrdu informá riba e proseso, e plataforma, kon e ta traha, kiko bo tin ku informá e bishitante. Awe tambe, por sierto, nos a manda tambe un komunikashon riba ban bisa videonan di animashon ku kada un instansia por usa pa komuniká ku su kliente. Dikon? Pasobra ta kada nos tur ta responsabel huntu pa informá i duna e informashon korekto na e bishitantenan ku vanaf di 1 yüli ta bai tin kambionan di e proseso na momento ku bo yega i tambe entrada na Boneiru.